Oke, kali ini kita kedatangan paketan. Ini dari brand Ortus ya. Kali ini gue beli sepatu Ortus, paketan dari, bisa lihat. Nah, Palembang ya. Palembang ke Lampung. Oke, kita buka aja ya. Ortus. Satu Blizzard Fig Black Orange. Ini ya, Blizzard Figi, ukuran 41, brand Ortus. Dan ini dia, Ortus. Ini sangat ringan ya, harganya murah, kualitas keren. Ortus membandrol harga merek Blizzard FG sekitar 279.000. Pasti ada diskon buat kalian yang beli Ortus di Shopee apa di mana. Kita buka dulu. Saya lihat kan seperti ini. Ya. Seperti ini ya. Jika kalian beli produk Ortus. Ortus sendiri atau poolnya ya, bawahnya dengan memakai pool dari Alltrack ya, Alltrack. Ini memudahkan buat pelari dan ini sangat ini ya, elegan sekali tuh. Bisa lihat. Dan ini bahannya bagus, keren ini. Bahan sintetis, simple, elegan. Ini keren ini buat, apalagi kalau misalnya pakai sepatu hitam. Gacor ini ya, yang pakai buat para striker atau winger. Ringan sekali tuh. Buat kalian ya, gue saranin buat beli produk yang ini, Ortus, yang figure tipikal buat para striker. Ini sangat keren kalau menurut gue pribadi. Ringan dengan harga terjangkau. Pokoknya wajib belilah kalau misalnya buat kalian yang masih bingung buat beli sepatu yang kayak mana. Ortus mantap. Oke, mungkin itu dulu ya buat gua mau reviewnya. Ntar kalau ada barang lagi gua review lagi produk-produk dari Ortus, produk-produk dari Speak. Oke, terima kasih buat kalian yang belum subscribe channel gua ya. Oke.